Hey yo, what's up guys? Kali ini kita akan membuat waterfall door. Nah, ini dia. Pertama-tama kita akan bikin seperti ini. Ini adalah contoh. Saya sudah membuatnya. Nah, tunggu sebentar. Lava akan jatuh. Lava jangan parah. Tapi apabila kita matikan ini, kita akan menunggu dan ini akan selesai. Nah, ini sangat gampang sekali ya, saya terbakar. Ini adalah banyak sticky piston, lever, lava bucket atau water bucket, redstone, stone, tapi saya chislet stone brick, redstone torch. Nah, ini kita bikin. Kita akan bikin yang 2x2 saja. Kan kayak gini. Nah, sudah seperti ini. Maaf kalau misalnya berisik. Ya. Nah, kita akan bikin seperti ini. Kita bikin bolongan yang besar seperti ini. Dan di sini dan di sini redstone. Di sini redstone. Oke, kita bikin seperti ini ke bawah. Oops. Oke. Seperti ini kita akan lewati satu server ini. Nah, sudah seperti ini. Ya. Biarkan ini akan membuka tutup melukat. Oke. Sekarang di sini bikin untuk tempat lava atau water bucket. Aku harus membawa bucket ini. Nah, inilah sudah jadi. Tinggal kita dekorasikan. Oke, saya akan membuatnya. Dan ini sudah saya dekorasikan. Nah, saya sudah membuat ini dengan seperti ini. Kita akan memencet lever ini dan boom, lava jatuh. Jangan pedih. Ini hanya door kita. Jadi ini tempat untuk membuat door yang tepat. Jika mau masuk, jangan kan saya terbakar. Tapi kalau dia tidak melihat ini, tapi kalau saya melihat ini, dia akan turun. Saya punya keajaiban. Turun. Yeay. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye.